Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngiring matur puji syukur katur maring Allah. Awit atur titiang selumiring sane mangkin jagi niki, bau jagi martabat niki, boten icanin kesinungan pepanggih atau maraq base jamaq jagi pedait martabat niki berkat dening kesinungan dening Allah Taala Si Maha Kuasa. Ie mawinan sepertama tetu nenten ie lali, ie luput jari ngaturang pujian ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala dening kalimat pujian Alhamdulillahirabbil alamin. Mawinan nike malih tiang pelungguh sami sebagai umating Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nenten ie luput, nenten ie luput endah ie aturaken punang sholawat salam katur maring Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dening ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Karena berkah beliau, icanin pelungguh tiang sami tentu dengan petunjuk jalan, petunjuk dari jauh sakit, petunjuk ke jalan yang terang benderang. Mudah-mudahan pelungguh tiang sami sebagai umat baginda Nabi, tetu-tetu jadi umat baginda Nabi. Muga diulih syafaat leman dunia sampai dateng akhirat. Mudah-mudahan amin dengan ucapan tulus asih pelungguh sami ngiring ngaturaken punang sholawat salam katur maring Kanjeng Nabi Agung. Sesampun nike pengiringan sane mangkin midulur atau sadulur sampun baruq duluan kebaca atau kepaos atau ke kegiatan punang asroka. Asroka dengan bahasa Langgeng. Lamun kadang-kadang di baku balik kita punya sroka, serakal doang. Serakal baru nggih, selumiring para jamaah yang dipimpin oleh adik tiang niki selaku kepala desa Pengkelamas. Pada songkat teman buat sabar. Tiang tenut masih tahu saya ngitung-ngitung waktu juga masih tahu ini baru dengan anda mana tuh. Nah, iya maminan mangkin wis ngiring miturut selanjut dengan kesambung mangkin lamun bahasa jamaq menurut tiang saya lain. Ya temaos, lamun bahasa Takepan maos, lamun bahasa jamaq macaq, pacaq ini teparan. Aran pacaq niki tentu tulis. Angin seduah leman tulisan niki masih tulis udah teparan. Lamun huruf sebut lamun ing Al-Quran. Lamun ing madadah niki ya tulis. Tulis niki semangke saking ngiring paos kan sareng-sareng telaah napi kene sing baca niki. Sampunang saya geger dengan tembang doang, napi kene sebenarnya saya geger baca niki. Nah, iya bangunan mati coba saya lanjutkan. Mudah-mudahan dengan kegiatan niki mula panilaran leman para leluhur penglingsir di lain. Mara bahasa tadi leman balu tapuh kelai mula waharap para niki. Nah, iya bangunan mangkin coba saya lanjut. Sareng-sareng ngiring sareng-sareng telaah napi ongkat kita baca niki. Laguq teawali mangkin baca niki sesuai dengan token sengiring niki Wismaning Agung Pasaratan Masjid. Token ngiring niki tentu nenten arai sengiring awali baca niki teparan tulis ayat Nabi. Nah, iya mawinan kita ngiring paos mangkin suasana paos kepaos, suasana baca kecerita. Nah, niki aran tembang niki sing awali mulai tembang pangkur, kepada pangkur niki kawali dengan ucapan bismillah. Dia mangkin tadi awali dening serat atau tulis kayat Nabi bersyukur. Nah, niki mangkin ye, arane pesadangan niki Kiai Kungkum sampun araq, penangkeran putih araq, nah, iya, awinan niki mulai niki, nggih. Dening tembang pangkur, mungkin mulai, aku seniman, jangan mulai. tiang pribadi nuhun ampura, nuhun sinampura, mawinan malih sareng-sareng niki, para pemauq-pemauq, para pujangga niki, menawi sisi pikiran mungkin atur-atur siq mauq-mauq saq becerite mangkin, mudah-mudahan enten jari pekayunan pelungguh tiang sami. Mawinan matur nuhun sinampura, katur malih dari niki sesami maupun kalangan para pemuda-pemuda. Mudah-mudahan ndeq sare tengil, ndeq sare denger mangkin nggih. Tapi sementara kita lakukan pada-pada cara 5-6 menit. Waktu tadi, iki ya lebih dari menit ya ini. Ya, walau ini mangkin, kami mulai awali dengan ngebaos punang ucapan hamdalah basmalah, nggih. Ucapan bismillahirrahmanirrahim. Mangkin saya awali ayat niki, Kanjeng Putra sane pujangga wenten paling kidul. Ngiring mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Marasa selo, kemanu bisi tembul sami, setiap pegawean saq solah-solah, serta ngiring awali siq bacaan Bismillahirrahmanirrahim, adeq saq tetucah keberkatan. Maraq saq kadu pirengan dan pelungguh sami sabaruq niki, teawali siq ngaturang puji-pujian tipaq Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti ngaturang pujian niki. Jadi, puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq araq lain adalah hanya namanya yang agung. Yang disebut asma Allah, asma Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, terang-terang. Ingkang murah hati, salah satu sifat Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang pelungguh sami, niki sangkar dari sifat-sifat pemurah, termasuk rumah sama niki, yang pelungguh sami nikmati kemurahan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemurahan Gusti Allah Ta'ala yang pelungguh sami dunia niki, dipaksa panjak, ya. Baik sapaku atau baik sapaku, ketika dua niki bentuk kemurahan Gusti Allah Ta'ala yang pelungguh sami, dan dunia niki. dalem tanaq, ye leq dalem pereng-oreng, ye dalem segale sekalipun, wah tejamin doang. Rezeki siq Deside Allah Taala, teicanan doang saq aran kemuliaan Deside Allah Taala niki, ya Allah. Betul doang. Niki kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Tentuan rahim niki, ie saq tentuan antare telu dan kemaraq niki, Deside Allah Taala. Lamun sabar niki tebahas mengenai Ar-Rahman, kemuliaan Deside Allah Taala, dosa semakin ada, bisa sepuluh jari saq termasuk Ar-Rahim niki. Nah, sekedar niki, saya Kanjeng Nabi tertutur sampai ke malaikat-malaikat Jibril, saq mangkin tipaq surga. Nggih, mangkin kangge sambung sisi tulis mangkin. Baru pengawit niki juga baru mangkin kelanjutan sisi tulis keparan Markun. Mangkin saya kirim lanjutannya, nggih. Mangkin coba mangkin saya kirim almarhum, sila terbuka. Kirim mulai kirim tempat, gagah. Dua macam tanda, tanda gendis, tanda panak. Lamun tanda gendis biru lah, lamun tanda panak kontean, lamun panak. Ayo, mangkin, udah, kirim mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ngiring paos niki serat markum dengan tembang dandan. Bismillah. Ya, dalam hasil ini. Jadi, baca tulis baru ambek kira sakian begini. Arti ambek niki araq saq mauq beling. Kira-kira Sang Hyang Widi Widi, ie Allah Taala sing kuase. Ie sejati niki ambek kira Sang Hyang Widi Widi, araq sejati Allah Taala sing Maha Beling, Maha Kuase. Arti wujud, araq Allah Taala mustahil niki araq. Nolah niki tan berbahasa tulis niki. Kabeking limpah mapate wus sadian. Kabeking niki, jari penuh kecep. Limpah lingkup. Lingkup niki jari lingkup bumi langit niki secara Allah Taala. Sekarang Allah Taala niki tanpa mutus, tanpa namping niku. Cara Allah Taala ndeq araq pemutus, ndeq araq penamping. Niki ucapan tanpa mutus, tanpa namping, ndeq araq pemutus, tanpa mbe? Gerah penembe tanya araq Allah Taala, dong ndeq araq juluan ndeq penembe. Setui-tui Allah Taala niki tentu julu dengan-dengan Allah Taala mustahil bagi wah araq. Laguq ndeq pade pemutus, ndeq pade penembe araq. Dengan pemutus ndeq araq Allah Taala. Kace ndeq penembe, ndeq penembe niki seolah-olah wah ndeq araq julu, ampun araq penembe mulai. Ye sejati Allah Taala mule wah araq julu dengan-dengan Allah Taala mustahil bagi. Ye kene. Sepeda malik bicarane tan putus. Iya, Pak. Nah, kita begini depan. Bicara ini kan putus. Tan malik Allah Taala, dia kedok-kedok, dia sepi-sepi, dia berpegang-pegang, tan malik Allah Taala. Macam-macam muka suara Allah Taala. Laguq di masa ahli dia dengar, nyawa kasar. Mudah-mudahan kemudian tadi, tadi belajar yang sama tengah Allah Taala, saling putus-putus nih. Dia pun ada akal pun maha berkata-kata Allah Taala, mustahil tidak maha berkata-kata. Akal pun ini berikan. Tanpa huruf, tanpa suara, sirnane bunyi. Laguq ndeq behuruf, laguq ndeq besuara, laguq kedengahan sebab sirnane bunyi, sirnane telang. Nek bunyi, nek iki ini. Telang tao sasi bunyi, oh iya, tao telang. Niki piring keluar tiang sami. Lagi, yang lagi ini jadi piring. Sirnane bunyi, telang, tao sasi bunyi. Sasi bunyi tao telang. Kalau dia ini bunyi, apa tao bunyi mana? Coba kita bunyi, kita tahu baik. Bunyi apa kan? Ye kene sirne neng bunyi. Sirne no telang, neng bunyi tao sasi bunyi, ye tao telang. Ngandike dewek dia. Dewek iki kan bahasa Pembayun awak. Laguq ditulis niki, ngandike dewek dia. Bemanik Allah Taala leq zat Allah bemanik. Sai leq zat Allah Taala niki, ie tao bemanik. Niki kirim coba tiap sami karena zat Allah Taala, nah, ie tao bemanik. Leq zat no, ie tao bemanik. Kalih lan ilmu, saq kedue malik, yang kedue nih, boleh nih. Saya kira sebut baru, nanti kalau tadi nih, zat no, kalih lan ilmu, sebenarnya di kanan ini. Ilmu niki naon, benar, tengire di kanan. Kalih lan ilmu. Saq kedue, ada tengire ilmuan. Ngiring di kanan, benar. Kembeq namun ngiring di kanan? Dan pisah. Dan pisah lan hayat, nggih, nah, niki perbedaan baca. Hayat niki idup. Dan pisah di luar ilmu niki dan idup. Tiap-tiap maraq ada proses yang idup, Pak. Naon menjadi kalau tenang. Tiap-tiap naon dia idup, tiap-tiap idup, tiap-tiap naon. Siapa tahu? Aksara niki huruf jadi. Aksara tunggal. Kemudian huruf suku. Lalu tiang sami sebagai umat muslim, saya pelajari huruf hijaiyah. Leman alif jangke dateng ye. Dua kapal niki, nggih huruf seni kanggo mati. Nyemati kanggo, korban kehidupan kanggo. Mati jadi kanggo mati. Ngajiin kanggo huruf seni. Wus tunggal wus seni. Lamun bau sing bicara ini pedas. Pedas ini bicara, nggih. Maka belajar bicara itu sampunan nggih budaya kalau tanya. Ini belajar bicara, saya tahu. Lamun dah tahu, ya, insya Allah, mantap penyembah tinggi kalau boleh diangkat. Sampunan saking manakala wah penyembah wah tinggi. Ngirim bicara itu dia mantap tak penyembah, mantap tak tinggi. Kang aran tunggal, Mulane kang aran tunggal saja. Mula Allah Ta'ala niki boleh mengharap dengan Allah Ta'ala. Mawinan saking pelajari huruf, huruf apa paling dulu hijaiyah. Asal aku bicara ini, nah. Ampun, huruf lain, ampun, huruf sesekeq niki. Tak ngajak niki. Ini seni kanggo mati. Ini mati kanggo, kehidupan kanggo, ngajiin kanggo. Iya, ada huruf hidup niki. Nah, niki dalam lagu keempat ada mati, dengan satu mati. Sadia niki kenalan penunjang. Nah, niki sadia niki araq ciptaan. Teparan Gunung Jati tu niki teparan. Laguq Gunung Jati niki ndeq pada Gunung Jati, ndeq pada Gunung Tambora. Sadia niki kenalan Gunung Jati, araq ciptaan Allah Taala saq pertame pada Gunung Jati niki. Gunung Jati niki ndeq maraq Gunung Rinjani, ndeq maraq Gunung Silegan. Nah, ie maraq mangkin, napi jaq ite dalem Gunung Jati niki? Ie teboyaq sejati dengan mangkin, lamun iman dateng khusus. Kagungan tunggal, amemungkinkan aksara niki. Keagungan niki, ie tunggal, ie agung, ie tunggal, ie sekeq. Amemungkinkan aksara. Laguq Gunung Jati niki, ie siq pembitan huruf. Ie siq pedas huruf. Ie siq pada Gunung Jati niki. Laguq napi sebenar dengan Gunung Jati niki? Metu leki arane. Metu niki sukul. Arane jaq Arab. Lamun para ahli, nggih, ahli napas. Lamun para ahli napas, para, lamun sugul jaq napas niki, meni muni. Lamun takut jaq meni muni napas. Ya metu leki arane, sugul, sugul napas. Aran sebut napas sugul niki. Aran sains sebut. Coba dulu kita. Ndeq bau dengan saq pelungguh saq leq. Karena pelungguh tiang masing-masing pemerintahan bau dengan siq tiang. Pelungguh sebelum kita ongkat sesungguh tak kubur. Jadi kena. Uni aksare siji. Uni ungkap aksare siji. Uni nyontak. Kami udah saq aksare siji huruf saq sekeq. Ye muni huruf. Dengan hari sini aja. Pernapasan lo kira. Nah, iya, muni dengan aja apa? Mudah-mudahan saya lurus pernapasan. Iku tanpa tembe. Iku tembe tanpa tembe. Nah, dari separan-separan aksara saq sekeq no iku tembe tanpa tembe. Aku sebenarnya huruf saq sekeq saq muni seno, penembe naraq, aku ndeq penembe mari. Coba penembe kene zaman ini. Huruf seno saq mulai araq, saq sekeq saq muni no, tanpa tembe, ndeq penembe. Napi jari dengan alif no mari? Kita dengan kata lain.